Bikash Debbarma ni bisingtwi Tipraland swnamnai. Phainai Jamatia ni bisingtwi Tipraland Long live, long live, UDIPFT long live, long live, long live, IWFT long live, long live, long live. Bharatni pabitra Songbidan 2-3 dara mote kerang kwtal hoja Tipraland swnamnai tini long march panda bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bharatni pabitra Songbidan 2-3 dara mote kerang kwtal hoja Tipraland swnamnai tini long march panda bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Hambai, joto chini Tripura o tongnai Tiprasa joto takhuk tei bukhuk songno. Tini chini party IPFT ni Brotherhood Nation, Youth IPFT ni twidulmung bai tini sara Tripura ni joto party IPFT no hamjaknai sikla sikli takhuk bukhuk jotono tini chwng chini nangkuk Tipraland abono tikhlainani bagwi chini khorangno sara Tripura o ebong sara desh o no chini khorang pirijak thung, chwngno naipai thung, nuk thung, joto chini bagwi je chini dopha ya phano chini bagwi kha chai chwngno chubana wng thung tei chini dopha rok jotono logi rina wng thung. Aboni bagwi chwng tini Anando Bazar to Khumulwng chwng 7-8 din ni kaisa program chini narwkjak Youth IPFT rok. Je borokni program o chwng joto IPFT ni phano chini Vice President rok, chini ex MLA, tei chini joto bosong bini allied organization, bini brotherhood organization je tongnai joto leaders rok phaiwi borokno chwng chubalai tongo. Tei ang bo party IPFT ni president, ang tini bo Youth IPFT ni je chongjak program no success khainani bagwi borok bai logi ri tongphaio. Ani sori hamya hamya phano ang je mansak jora tei borokno logi rinai hwnwi ang tini oro jora phai tabuk borok bai dolo no tongo. Aboni bagwi ang sara Tripura o tongnai joto Tiprasa rokno tini o khorangni bisingtwi ang jotono sirina naio. Abo chwng koi bai sotru wngnani bagwi ya, koi bai hamya wnglainani, koi bai bulai toklai aboni bagwi ya. Chini nangmani, chini thwinani bobisot je kaham wngnani bagwi je nangmani, abono se chwng adai khainani bagwi Government of India ebong Bharatni Songbidan no khatigwi sorkarno chwng chini khorangno chwng awai khaio. Kajei chini andolon no chwng jodi kaham khe chwng andolon khai tong khe, jodi chwng mangya sara Bharat borsho no kwbangma chwng hai alada rajyo sanwi tongnai tongo. National Federation for New State, bo bai chwng desh ni uttor, dokhin, pub, poschim joto dige ni desh ni miligwi no tini omo hai nangkukjak joto jati gusti rok omo hai andolon khai tongo. Phiya chwng IPFT 2009 ni simi tini ni jora tei abo dharabahik babe abo obyahoto tongnai, je mai asak tongnai, ebong chini andolon abo sadharan ekta andolon ya, abo somosto Tiprabasi rok thangnani andolon se. Aboni bagwi joto Tiprabasi, Tiprasa rok thani chini obono message je Youth IPFT ni omo hai program, omo hai andolon, omo bo omo kwtal ya, bosor bosor no wngwi phaio 2009 ni simi. Omo protek bosor akhe hinyo omo ya, je somoyo jora kaham manlainai, jora kaham wngo, aphuru khe hinlaio. Bini salsa rogo waisa baino. Bini starting khai thangmani bisingtwi 60 din, 65 din rok bo hinlaijak Youth IPFT rok. Thik abo dino tabuk bo 7-8 din ni bagwi tabuk lam rwlai tongo, Anando Bazar hoite start khiye tabuk nini 14 Devota Mondir hi tongo, mondir hatai cross khailaikha. Tabuk teisa bwskang thangkha hwnkhe borok tini phungni chapnai rok tiffin rok khailainai. Pore Kanchanpur thunai, Kanchanpur ni hoite waisa baino highway romwi borok Khumulwng o thangnai. Hwnkhe borokni bagwi joto Kaitorni thani suri thung, kaham kwrwng khe tini theka bipot kwrwi khiye, kaham kwrwng khe borokni program no success khai manthung, ebong chini Tiprasa rok, Tiprasa dopha bo phiyokjak si thung, chini Tipraland bo daiti manthung, abono joto Tiprasa ni thani chini tini message. Belai no hambai. Slogan rwdi, dada.